Бур рыт, воис кад юӧртны республикаса шӧр-юӧръяс йылысь, студияын Ольга Ануфриева. Талун виччысьтӧм лоӧмторъяс бырӧдан да гражданскӧй оборона кузя регионса управление кывкӧрталіс тавося удж да индіс локтан во кежлӧ могъяс. Воыс таво вӧлі сьӧкыд. Тайӧс пасйисны петкӧдчысьяс. Куим виччысьтӧм лоӧмтор дырйи погибнитісны йӧз. Медся ыджыд неминуча вӧлі февральын Северная шахтаын. Сэки взорвитчисны 36 морт, витыс на пиысь мездысьяс, кодъяс лэччисны отсавны шахтёръяслы. Россияса МЧС пасйис экстреннӧй службаяслысь бур удж. Нюжмасьӧм вӧсна вермисны артмыны нӧшта воштӧмъяс. Та кындзи чорыд аварияяс вӧліны Изьва да Емдін районъясын, кӧні погибнитісны вит морт. Мый нӧшта вайис миянлы казсяна во, казьтыштас Константин Куратов. Воркутаын февральса неминуча бӧрын дзик пыр регионса мездысьяслы лои разьны мӧд мытшӧдъяс тувсовъя ытва кузя. Таво сійӧ тшӧтш муніс сьӧкыда. Квайт районын сиктъяс ойдӧдліс. Медся ёна ва воліс Сыктывкар бердын Заречьеӧ. А со Чилимдін районын йи сибдӧм таво удайтчис ӧдйӧ бырӧдны. Пӧжаръяс лыд чиніс, но воштӧмъяс эмӧсь, на лыдын и кык кага. Медым ӧдйӧджык артмис кутчысьны кусӧдчӧм дорӧ, мездысьяс вӧзйӧны водзӧ восьтавны добровольнӧй дружинаяс. Муниципалитетам необходимо продолжить работу по созданию подразделений добровольной пожарной охраны, оснащённых мобильными средствами пожаротушения. Все условия для создания этого есть. Главное управление, наше региональное отделение Всероссийского добровольного пожарного общества готово оказывать методическую помощь по проведению этой работы. Также в Главном управлении организована работа по предоставлению муниципалитетам той техники, которая высвобождается в наших федеральных структурах и противопожарной службы. Поэтому ещё раз, боевая одежда, по мере комплектования нами запасов мы можем это передавать безвозмездно. Поэтому необходимо эту работу только активизировать. Вӧр пӧжаръяс кузя кывкӧртӧдъяс тшӧтш кольӧм во серти лёкджыкӧсь. Пӧжарысь видзчысян кад нюжаліс 151 лун. Май да июльын температура лыбліс рекордъясысь вылӧджык. Сэки тшӧтш и пасйисны унджык сотчӧм. Гожӧмӧн артмис 228 вӧр пӧжар, на лыдысь витыс гырысь, 2700 гектар пасьта. Медшӧр помкаясыс чардби, но мортлӧн мыжыс тшӧтш абу этша, 42 процентын. Унджык сотчӧм удитісны кусӧдны медводдза суткиӧ, но 77 кусӧдчысьлӧн вынъяс оз тырмыны. Та понда ӧткымын ӧзйӧм паськаліс, да кусӧдны лои куим суткиысь дырджык. А татшӧма нюжалӧм зэв ёна содтӧ бюджетлысь рӧскодъяс. Повышение эффективности, конечно, возможно за счёт замены неквалифицированных местного населения и арендаторов квалифицированными командами парашютистов и десантников. В связи с этим мы планируем увеличить их численность до 300 человек. Неминучаяскӧд водзсасян республикаса комиссия локтан во кежлӧ пуктіс медшӧр могъяс дӧзьӧритны биаруӧн вӧдитчӧм да мусир киссялӧм. А медматысса кадӧ видлаласны выльвося гажъяс нуӧданінъяслысь дасьлун. Казьтыштам, Госпожнадзор паніс «Новый год» операция. Сыктывкарын инспекторъяслӧн дӧзьӧр улын котыртлісны нин 130 сайӧ тренировка, 14-ыс культура учреждениеясын. Медбӧръяыс вӧліс республикаса филармонияын. Легенда серти, ӧзйис костюмернӧй, пондіс горзыны сигнализация. Уджалысьяс петісны стрӧйбаысь, но куимӧн вӧлӧмкӧ кольӧмаӧсь. Кусӧдчысьяс видлалісны став коридор да жыр да петкӧдісны найӧс маскаясӧн. У нас есть инструкция взаимодействия с колледжем «Культура». То есть в зимнее время в неблагоприятных условиях мы людей эвакуируем туда. Особенно у нас, когда есть дети. То есть у нас есть национальная студия, детская республиканская филармония. Вот, поэтому детей мы эвакуируем туда. Регыд филармония кутас корны челядьӧс видзӧдны мойд да гажӧдчыны коз дорын. Каникулъяс дырйи лоас кык спектакльӧн луннас. Виччысьӧны быдпӧрйӧ мед этшасӧ 200 мортӧн. Та понда Госпожнадзорын зільысьяс нӧшта ӧтчыдысь видлалісны кусӧдчан системаяслысь удж, кусӧдчан торъяс, йӧзӧс петкӧдӧм-котыртӧм да добровольнӧй дружиналысь удж. И у нас уже до автоматизма, то есть уже приходишь на тот же самый объект образования, школу, садик, они всё знают. То есть, соответственно, как действовать в случае пожара. Мы сейчас особенно внимание уделяем на правила поведения в быту. Вот, потому что, как показывает статистика, у нас основная гибель и травмы, и пожары происходят в жилом фонде. Вот. И то, что отсутствие знаний, вот уже даёт то, что люди первоначально не могут себя обезопасить. Декабрь помын Комиын виччысьӧны Москваысь комиссия. Некымын ведомство петкӧдлысьяс локтасны видлавны 112 система. Миян республика, Санкт-Петербург да Калининград обласьткӧд ӧттшӧтш, вӧлісны медводдза регионъясӧн, кӧні пыртісны тайӧ уджтас. 17-ӧд восянь система кутас тырвыйӧ уджавны республика пасьтала. Константин Куратов, Василий Янин, «Юрган» телеканал. Вячеслав Газерӧс да сылӧн делӧ кузя нӧшта куим мортӧс бара на кутасны сутугас сайын 2017-ӧд вося март 19-ӧд лунӧдз. Татшӧм помшуӧм вӧчис Москваса ёрт. Казьтыштам, неуна водзджык арест нюжӧдісны тшӧтш Веселов, Хрузин, Рамаданов да Кудиновлы. Ставыс на пиысь да налӧн дорйысьяс корисны ӧтвод. Та бӧрын вӧчисны кост, но ёрдысь эз босьт самоӧтвод. Комиын помасис Нацгвардиялысь юкӧн чукӧртӧм. Юӧртіс талун регионса юкӧнӧн веськӧдлысь Анатолий Линько. Сійӧ нӧшта ӧтчыдысь казьтыштіс МВД борд улысь президентӧн индӧд серти. Тавося тулысын петкӧдісны лицензионнӧй разрешительнӧй служба, вневедомственнӧй охрана, ОМОН да СОБР. Удалось сохранить почти весь кадровый состав подразделений, вошедших в новую структуру. Личный состав войск Национальной гвардии насчитывает более 1000 человек. На сегодняшний день сотрудникам и военнослужащим сохранены все действующие гарантии, денежное содержание и соответствующие надбавки к нему. Также сохраняется право на проживание на служебной площади либо получение единой социальной выплаты на улучшение жилищных условий. Но могъясыс Росгвардиялӧн эз вежсьыны: видзӧдны пӧрадок бӧрся, тышкасьны терроризмкӧд, оланпас торкалӧмӧн оружиеӧн вӧдитчӧм бӧрся. Проводимая реформа при передаче Росгвардии полномочий в области лицензионно-разрешительной работы никак не повлияет на дополнительные требования к оружию и к владельцам. В связи с тем, что эти требования высказаны в Федеральном законе об оружии. Мнения граждан об ужесточении каких-либо требований в области оборота оружия не обоснованы. Наоборот, задача Росгвардии — упростить получение разрешительных документов охотниками, спортсменами, коллекционерами, владельцами оружия самообороны. Граждане могли получить государственный... Ӧні правительство тшупӧдын видлавсьӧ юалӧм оружие сдайтӧмысь компенсация содтӧм кузя. Йӧз кутісны ёнджыка дзебны сійӧс, и медым вежны серпассӧ, та могысь и шуӧма отсавны сьӧмӧн. Сыктывкарын котыртлісны «Том гвардия» регионса общественнӧй котырлысь мӧдӧд конференция. Том делегатъяс сёрнитісны майшӧдлана юалӧмъяс йылысь, бӧрйисны шӧр туйвизьяс асланыс уджын да регионса штабӧн веськӧдлысьӧс. Анастасия Тюрнина юӧртас водзӧ. Медводз бӧрйӧны регионса штабӧ пырысьясӧс, и сӧмын та бӧрын юкӧнӧн веськӧдлысьӧс. И бара сыӧн лоӧ Александр Жданов. Сійӧ висьтасис, мый лои вӧчӧма во чӧжӧн, но вӧлӧм абу уна. Что касается региональных проектов, то в этом году, ну, за этот короткий срок, 8 месяцев, это реально короткий срок, в летний период мы смогли реализовать только один проект региональный, это проект «Подтянись». Он от идеи до запуска его прошло всего 2 месяца. Этша удж вӧчӧм йитчӧма места вылын омӧля зільӧмкӧд, и медшӧр мог — колӧ кыскыны гвардияӧ том йӧзӧс. На данном этапе у нас главная цель — это создание местных отделений. То есть мы хотим, чтобы в течение следующего года в каждом муниципалитете было местное отделение молодой гвардии, чтобы оно работало, функционировало, не просто было на бумаге, а было в реале. То есть были люди, которым это было бы интересно, которые хотели бы этим заниматься и которые получали результат. Уджтасъяс вылын уджалӧны нин. Ӧти на пиысь йитчӧма республикаын том йӧзӧс кутӧмкӧд. Стӧчджыка кӧ, сёрниыс мунӧ велӧдчанін помалысь студентъяс йылысь. Найӧ ёна колӧны миян регионлы. К чему мы стремимся, для чего мы это хотим сделать? Первое, чтобы увеличить популярность наших вузов и ссузов. Второе, чтобы ребята видели перспективу реализации своего потенциала в Республике Коми. И третье, для того, чтобы общественные организации, которые сейчас активно развиваются, они получали подпитку именно кадров 10-х, 11-х классов, чтобы ребята уже понимали, куда они могут пойти и что они могут сделать. Кыдзи ставсӧ тайӧс пӧртӧны олӧмӧ, мӧвпалӧны на. Водзмӧстчысьяс эскӧдӧны: найӧ вермасны колльӧдны том йӧзӧс ас республикаын. Таын отсалас и ас пример. Анастасия Тюрнина, Евгений Ершов, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. 17,5 миллион шайт федеральнӧй бюджетысь вичмӧдасны сиктса клубъяс дзоньталӧм вылӧ. Сьӧмсӧ сетасны единороссъяслӧн партийнӧй проект збыльмӧдӧм подулын. Сійӧ сиӧма сиктса культура керкаяс выльмӧдӧмлы. Кыдзи пасйис Комисянь Госдумаын депутат Иван Медведев, 10 процентсӧ сетас регионса бюджет. Сиктъяс сӧвмӧдан туйвизь медводдзаяс лыдын. Колӧ отсавны оз сӧмын сёян-юан производство кутысьяслы, но тшӧтш и видзны сиктса культура, пасйис Иван Медведев. А ӧні реклама, аддзысям здук мысти. «Преемственность» республикаса культура да история наследие ловзьӧдан благотворительнӧй фонд юӧртіс шӧр могъяс йылысь. Тайӧ вежаторъяс кыпӧдӧм да патриотическӧй сӧвмӧм кузя проектъяс вылӧ грантъяс вичмӧдӧм. Татшӧм могъяс пуктісны экспертнӧй советлӧн заседание вылын. Казьтышта, фондсӧ котыртісны тавося сентябрын, медым отсавны дзоньтавны да ловзьӧдны культураын историческӧй объектъяс. Списокын медводзын сулалӧны татчӧс вичкояс. Большие каменные храмы, да, в сёлах восстанавливать — это, ну, неподъёмный груз, и создание такого фонда, оно, безусловно, необходимо. Дай бог, чтобы всё получилось, чтобы были восстановлены во всём их прежнем великолепии эти святыни. И самое главное, чтобы там духовная жизнь началась. Дзоньтавны колӧ уна объект, тайӧ храмъяс да монастырьяс. Найӧс колӧ видзны тӧждысьӧмӧн. Та вӧсна фондлӧн экспертнӧй советӧ веськалісны эз сӧмын вичкоын служитысьяс, но тшӧтш и история, архитектура, памятникъяс реставрируйтан юкӧнысь специалистъяс. Ненеч асшӧра кытшын олысь изьвасаяс мӧвпыштісны асланыс кыв дорйӧм йылысь. Медбӧр перепись петкӧдліс: наын 3500 олысь мортысь 14 процентыс оз тӧдны чужан кыв. Та вӧсна диалектсӧ колӧ ловзьӧдны. Со изьватас ӧтмунӧмын мӧвпыштісны збыльмӧдны изьвасаяслысь культуралы сиӧм проект. Беда в том, что сейчас уже нынешнее поколение мам не знает родного языка, языка своих предков. Значит, родители не могут передавать, как это в природе положено, свой язык детям. Отсюда у нас возникла мысль, что можно это сделать через печатное слово. То есть, создавая учебные пособия, книгу для чтения, и таким образом оживить, значит, общение на родном языке. Издание вылын кутасны уджавны велӧдысьяс да чужан кыв тӧдысьяс. Ӧні дасьтӧны нин словарь. Сылӧн авторъяс босьтӧны коми зыряналысь кывъяс да вуджӧдӧны найӧс изьваса диалект вылӧ. Небӧгъяс разӧдасны школаса библиотекаясӧ, мӧдӧдасны этнокультурнӧй шӧринӧ, кӧні уджалӧны ненеч кытшын олысьяслӧн кыв дорйӧм вылын. Комисянь сенатор Дмитрий Шатохин пырӧдчис «Читаем историю Коми вместе» бук челленджӧ. Проектӧ пырысьяслы колӧ лыддьыны республикалӧн историялы сиӧм небӧгысь юкӧн да вуджӧдны эстафета куим мортлы. Паніс акциясӧ кыв, литература да история институтӧн веськӧдлысь Игорь Жеребцов. Тадзи жӧ вӧчны сійӧ вӧзйис Дмитрий Шатохинлы. Сенатор лыддис Кулӧмдін район йылысь юкӧн, Войвыв Екатерининскӧй канал стрӧитӧм йылысь. Этот замечательный канал должен был обеспечить поставку продукции с уральских заводов для российского флота, северного строительного леса для юга страны, способствовать развитию торговли хлебом, солью, пушниной, чаем, рыбой, жиром внутри страны. Дмитрий Шатохин сетіс эстафета Госдумаса депутат Ольга Савостьяновалы, Федерацияса Советӧ пырысь Валерий Марковлы да Госсоветса комитетӧн веськӧдлысь Нина Нестеровалы. Талун Сыктывкарын паніс уджавны «Жемчужина Севера» квайтӧд выставка-ярмарка. Тані быд во нимӧдӧны мастеръясӧс. Киподтуя йӧзлӧн вӧчӧмторъяс йылысь миян репортаж. Ас мӧвпъяс, терпение да кужӧмлун. Коми традицияысь пу йӧг да сюмӧд. Сера кысьӧм да гындысьӧм, вышивайтчӧм, бисерӧн вурсьӧм, пу да кляничаысь вӧчасьӧм. И весиг кӧртысь дорччӧм. Ӧтилаын уна пӧлӧс техника да стиль. Я третий раз приезжаю как эксперт. Я считаю, что это богатейшее собрание настоящих мастеров ремесленных промыслов. И, пожалуй, я за последнее время вот такой вот как бы хорошей работы, да, качественной, натуральной, такой этнической, да, нигде не видела. На самом деле у вас действительно ваши местные мастера прекрасно представляют Коми регион. Озыр чукӧртӧм йылысь Татьяна Ковша висьталӧ сьӧлӧмсяньыс. Быд пӧрйӧ пӧ аскӧдыс Сыктывкарысь сумка тыр нуӧ сувенир. Но а тані республикаын найӧс колӧ ёна пыдди пуктыны. Ӧд тайӧ абу прӧстӧ вӧчӧмторъяс. Быдын дзебӧма ас мӧвп. Не проходите мимо, уважьте старушку, бабушку. У меня вот это карело-финского эпоса куколки. Называется бабка Лоухи. Она приносит удачу. Из дома этим веником выгоняет всю неудачу. А вот это носки-шептуны. Чё нашептал, то и получил. Ёма бабалӧн кӧвъя чуманын пуктӧма дӧра торъяс да петук мыгӧра кватитанъяс. Локтан волӧн пасыс ярмарка вылын зэв уна. Быдсямаыс дорӧм, сёйысь и весиг со татшӧм ыджыд. Вӧчӧма, дерт, абу вузас вылӧ, а йӧзӧс корӧм могысь. Хотелось чем-то удивить, поэтому, так сказать, этим уже не удивишь, вот то, что мы делаем, а всё-таки то, что бросается в глаза, да, оно всегда приятно мастеру. Поэтому сделано, но именно вот с той целью, так сказать, чтобы обратили внимание. Ачыс петукыс гӧн кодь кокни. Мыйла мыгӧрыс целлофанысь, и сӧмын вылыса ваӧн гындӧма. Мастер серти вӧчӧма кык вежонӧн. А тайӧ абу прӧстӧ ас киӧн вӧчӧмтор. Коз вылӧ чачаяс дасьтісны Вуктылса серпасасян школаын велӧдчысьяс. В работах применялась роспись, применялись украшения. Эта работа выполнена из глины. Вообще все работы выполнены из глины, обжигаются, и затем дети проявляли вот своё творчество непосредственно. У нас даже были споры, как украшать домики. Каждый домик, каждая ёлочка получается индивидуальной работы. Челядьлӧн котыръяс ярмаркаын оз нин медводдзаысь петкӧдчыны. Велӧдчӧм йӧзкӧд ӧтвыв. Медшӧрыс пӧ мед окотитӧм вӧлі, а вӧчасян ин пыр сюрас. Со и тайӧ дорччӧм уджъяс мастер вӧчис ас дачаын. Выставка хороша и тем, что мастера друг с другом знакомятся, делятся своими секретиками, своими техниками. Мастера узнают много нового, в том числе делятся опытом и приглашённые нами мастера из города Санкт-Петербурга, из других городов России. Ставнас ярмаркаӧ пырӧдчӧны 57 мастер Сыктывкарсянь Печораӧдз. Налы тайӧ абу сӧмын вузасянін. Тані позьӧ юӧртны ас йылысь да босьтны котыртысь да экспертъяс сӧветсянь козин. На вылӧ урчитӧма 120 сюрс шайт. Декабрь 17-ӧд лунӧ Украина автономия пасйӧ 25 во. 1991-ӧд воын общество котыртіс Мария Ковальчук. Сійӧ ӧтувтіс Комиӧ веськалӧм украинечьясӧс. Кодкӧясӧс на пиысь репрессируйтісны да татчӧ мӧдӧдісны. Ӧтиясӧс ыстісны велӧдчыны, коймӧдъяс кыпӧдісны йӧзкостса овмӧс. Медводз чукӧртчылісны 36 морт. Ӧнія автономия ӧтувтӧ нин налысь челядьӧс. Талун Комиын уджалӧ 17 юкӧн, кӧні пыдди пуктӧны ассьыныс традицияяс. Шуам, быд во землякъяс пасйӧны «Червона рута» гаж. Пансис традиция Воркутаын, а 2004-ӧд восянь сійӧс нуӧдӧны Сыктывкарын да Усинскын. Автономия водзмӧстчӧмӧн чукӧртӧ челядьыслысь котыръяс, а найӧ тшӧкыда петкӧдчӧны сцена вылын. Та кындзи челядь велӧдӧны украинскӧй кыв, пасйӧны гажъяс. Сыктывкарса юкӧн некымын во сайын ловзьӧдіс куттьясьӧм. Коми Республика — это, наверное, тут особенный климат какой-то межнациональных отношений. Люди ведь многие, которые приехали сюда, репрессированные в далёкие годы, им было возвращено, они были реабилитированы, им возвращено было и жильё, но ведь они не уехали. Они до сих пор, они так полюбили эту землю. И вот мы тоже живём тут очень дружно. 25 во украинецъяс пасъясны ёртасян керкаын. Гӧсьтъяслы петкӧдласны ыджыд концерт. Сы дырйи автономияыслӧн медся водзмӧстчысь йӧзлы сетасны грамотаяс. Иван Куратов нима литературнӧй музейын йӧзӧдісны национальнӧй политика министерствокӧд ӧтув дасьтӧм «Арт-журналысь» нёльӧд номер. Шӧр геройясӧн лоины челядь. Журналӧд ветлӧдлӧм заводитчис важ куклаяс вӧчӧмсянь, а та бӧрын гӧсьтъяс ворсісны месань нывкӧд, коді олӧ челядьлӧн мирын. Презентация дырйи лыддьысьысьяслы вӧзйисны бергӧдчыны важӧн ворсан чачаяс дорӧ, казьтыштны пӧч-пӧльяслысь сьыланкывъяс. Водзӧ нуӧдысь лыддис гӧсьтъяслы мойдъяс. Ми мӧдам награждайтны челядьӧс, коді участвуйтісны конкурсын «Арт-пиӧ». Колян во миян вӧліс кӧнкӧ 40 гӧгӧр удж, а таво ӧти тӧлысьӧн гижисны 90, что вот и медся бурсӧ ми ӧні мӧдам награждайтны. И колӧ пасйыны, мый вот войвывса каръясысь, да, уна челядь гижӧны комиӧн ӧні. Воркутаысь, Интаысь, и сійӧ зэв бур тенденция мунӧ. Мутный материк, да, быттьӧкӧ кӧнкӧ Печора вылын сулалан сикт, и сэтӧн гижӧны интереснӧй уджъяс. Журналӧ пыртісны «Пера богатырь» йылысь мойд серти гижӧм комикс. Помасьӧ номер «Ы визувтӧ артӧ» рубрикаын. Тайӧ том авторъяслӧн творческӧй ӧтувтчӧм. Том авторъяс гижисны Йӧлӧгалы статьяяс, ӧні йӧзӧдісны ассьыныс гижӧдъяс литературнӧй журналлӧн форматын. Матысса лунъясӧ ывлаын дыр кежлӧ кӧдздӧдас. Карскӧй садьсянь воӧм кӧдзыд антициклон ваяс войвыв кытш сайӧ 30 градуса кӧдзыдъяс. Мукӧд районъясын кӧдздӧдас шойччан лунъясӧ. Войнас температура лэччас 37 градусӧдз, луннас 25 градус лоӧ. Сӧмын лунвылын градусник вылын лоӧ 18–23 градус. Тайӧ здук кежлӧ менам ставыс, бура шойччӧй.